Cub cub kom me nej thiaj pom. Loj kawg thiab zoo nkauj kawg no. Tus no tawm dawb dua li cov mas tawm li no mus raws lawv zaj dawb tsawv tsawv, tab sis tus no mas nws txawv dawb, dawb kiag. Paub tias tus no na, thaum no kuj ok thiab ob tug no. Vam txos no mas las taw tsis haib, yog nej saib las taw xwb mas kuv cov vam txos ntaus tsis haib na. Yog nej yuav las tuag xwb ces tsis pom na. Tiam sis cov no mas ntaus mas loj, tsis iab sis no ntaus mas loj. Khav theeb kawg, sab pem no, sab nrad no, khav theeb kawg. Saib seb nej puas nyiam thiab na. Tus no mas dawb, tus no dawb tab sis nraub qaum plaub daj, daj dawb ci ci na. Plaub nraub qaum daj dawb ci ci. Ok, no xwb los thaij no xwb tus no. Tso quav heev li. Me nyuam vam txos, me nyuam vam txos, vam txos dawb no, tus no dawb. It's all white. Hopefully tus no kom haib no, vam txos. Nyob hauv cooj xwb, kho pem xwb tsis paub nyob no. Loj tsawv thiab. Tus no lwm hnub nws dawb daj nraub qaum tus no. Excel, tseem Excel na. It's a real Excel, man. You wanna see the real action? Excel, Excel action. No ntshe tau muaj Mister Action ua cia seb nws ntaus puas laib. Seb nws ntaus puas laib nws txiv. Nws txiv yog tus txos liab loj loj ntaus mas tuag. Cia seb nws ntaus puas laib na. Thaij cov nyuam qaib me me ais nyob hauv thawv lawm, loj na. Tus no yog ib tug kuv nyiam thiab xim zoo nkauj kawg. Xyoo no kuv cov qaib xim no kuv muab ob tug no sis loj ces tuag lawm no ces tshuav tus no. Tus no cia seb cas, me nyuam qaib vaj txos txawm tawm xim yog txawv kawg li na. Nyuam qaib no ok thiab na, zoo nkauj kawg thiab nej saib na. Li no na, tus no na, xyuas seb nyuam qaib vaj txos yuav ntaus cas. Thawj cov tawm xim no nyuam qaib vaj txos no. Thaum ub kuv tus khiau lawm xim no ntaus haib heev. Tus khiau lawm ntaus haib heev. Tus khiau lawm mas tau khiau lawm ntaus qaib tuag. Ntaus yeej ob zaug ntaus cov tuag xeem Vias na. Tab sis tus ntawd ces tso tsis laib me nyuam. Tso tsis laib me nyuam ces tuag lawm. Ces tso tso tam sim no ho tawm tus no. Nej saib na, saib puas zoo nkauj na, saib puas nrog kuv nyiam thiab. No, ko taw daj, ko taw daj. Yog lawv twm nplais taw xwb ces tus no ces tua noj xwb na. Tab sis peb cov qaib vaj txos no mas tsis twm nplais taw li os peb. Yog thaum loj lawm ces nws ntaus ces yeej ntaus xwb. Cov no mas nplais taw mas tsis pab li. Lawv tsuas yog lawv kav taw qhuav thiab lawv ntaus mob, yog ntaus raws tsob vaj txos ces ntaus mas tuag xwb. Ib lub ob lub xwb ces zoo saib. Koj saib, txaus ntshai thiab mas nej saib na. Txhob txhawj, cov no ces tib co uas qhob noom xwb, nej tsis ntshai. Zoo no na, zoo no, nws cov khub dawb dawb, xyoo no ces kuv tau tib co qaib dawb ntau na tsis paub na. Qaib vaj txos mas xus xuaj lais xim liab thiab xim dub xwb, sis xyoo no kuv tau tib co qaib dawb xwb na. tso los cia tawm dawb li na. Lucky kawg thiab xyoo no, tab sis cov no ncu fais fab tab na. Tsis nco qab xyov dhau thaum tsawg hli tab sis mas cia kuv mam mus check seb dhau thaum tsawg hli. Cov no zoo no xwb tiag. Puas ntxim nyiam thiab? Ntxim nyiam ces ntxim nyiam thiab no. No yog ib tug thiab, haib kawg thiab. Tab sis kuv nyiam los. Nej saib mas, nyuam qaib vam txos na. Saib na, saib seb nej puas nyiam na. Sis ua cas zoo nkaus caj dab muaj ntsis me, tau muaj ntsis me as. Li no pom khw a. Cov taub me, caj dab me ntshe tsam tsis nyob qws xwb. Qaib vam txos tsis tau tawm cov caj dab taub me me, caj dab me no na. Paub los. Ok, mam thaij lwm tus na. Tus no kuj yog ib tug thiab. No thiab tus daj nkawd yog khub na. Tus no xim txawv zog tus ntawd. Xim txawv zog na. Tib yam. Tab sis tus no tej zaum ko taw ib nyuag txaus ntshai yog tus ntawd. Nyuam qaib mos mos cov no ces cia seb puas survive winter na, peb nyob pem qaum teb no. Txhawj dhau cov kwv tij, txhawj dhau lub caij winter ces tsis paub tias seb qaib puas survive, koj saib qaib tes taw twb nkhaus tas no, qaib loj qaib ua cas ntaus tau tsis khwv li, loj no ces ko taw lem tas, qaib ncu fab xwb. No ces tsis hais li no. Qaib vam txos, xyuas seb nej puas nyiam na. No, qaib vam txos. Ko taw twb lem tas na, ua cas loj zus ces nkhaus zus, loj zus ces nkhaus zus. Qaib vam txos. Lawv ib co, kuv pom lawv ib co na, lawv hais tias qaib mas muaj nqaij li muaj nqaij na. Hais tias muaj nqaij tab sis mas twb muab tuav es tus qaib es, koj tuav es no zoo nkaus li plaub mas plaub thiab tis ces sau kiag rau hauv na, peb cov no saib cas luaj ntawd li ho, nyuam qaib xwb kho mus no na. Koj tuav kiag xwb, tus qaib luaj cas luaj ntawd na, tsis nqes tsos tsis li cas na tus qaib na. Tab sis no kheev dua nws tus khub no, no tej zaum nws yuav haib dua nws tus khub. Nyuam qaib vam txos loj thiab tsis me thiab na. Ces no ces cia seb ntau pom haib, hopefully kom haib na. Xyoo no ces xyoo tshiab ces yuav tsum haib xwb xwb los mas. A lot of people on YouTube na, ib co phooj ywg YouTube mas lawv tham mas lawv qhuas lawv cov qaib kawg, tab sis mas kuv cov mas kuv tsis qhuas na. Rau qhov tias qaib no ces tu hobby xwb, loj ces ntaus mas thiaj xav na. Tiam sis mas yog hais txog yus tsob noob qaib no yeej haib lawm ntag. Rau qhov kuv cov qaib no kuv ntaus thaum twg ces yeej tsis swb na, yeej tsis swb li. Tsuas yog muaj ib tug yog kuv yawg txiv ntxawm tus, ces wb coj mus ntaus ces tus qaib ntawd wb muab ntaus tus loj dhau na, wb tua yim phau ib, lawv tus yog yim phau, lawv tus yog 8.8 tiag ne. Ces wb ntaus ces thiab tus ntawd los kuv yawg uncle tseem mus puag tim Colorado lawm ces thaub mus tau zoo nkaus thaub qhaj li plaub hnub los tsis tu thiab na yom, ces thaub coj los txog ces wb cia coj mus ntaus ces wb tus qaib uas nws tsis muaj zog ntaus thiab yom, ces ntaus ces tus ntawd ces wb swb, wb swb. Tiam sis mas kuv mas hais ncaj yom, yus ntaus qaib swb mas kuv yeej nyoog hab tias swb na yom, rau qhov tias yus doesn't matter koj tu txaus tsis txaus los yus swb los yus yeej tias yus swb, swb xwb tsis ua cas. Qaib muaj yeej muaj swb ne, tsis zoo li ib co khav khav theeb na. Peb cov no mas qaib nkees mas nkees xwb, qaib ntaus ces yeej muaj swb, tsis yog yus yeej tas li. Tus no yeej yog ib tug zoo nkauj thiab yom. Ok, tus no yog ib tug thiab, tus no yog ib tug thiab. Cov dawb no coob na, cov dawb, cov dawb coob. Lawv koom niam koom txiv xwb. Qaib Vaj Txov, taum xiv dawb no coob na. Thaub koj thaub liav thaub, kuv tsis tau thaij koj na, koj tsis haib na. Kuv saib npav sib ntaus. Koom niam koom txiv, ib tug dawb. Tsis xim dawb li no no ces kuv tsis tshua nyiam na, rau qhov kuv cov qaib kuv tsis tau muaj xim no es coj mus ntaus yeej nyiaj na. Kuv tso tawm no coob ces kuv tsis tau muaj na. Es xyoo no tsis paub cas kuv tawm xim no ntau tas zog. Yog dawb es txaij plaub, dawb es plaub liab no ces kuv muaj lawm thiab, tiam sis xim es chocolate no ces kuv tsis tau muaj. Dawb chocolate kuv tsis tau muaj. No xwb tiag. Nyuam qaib ces no xwb na. Cov no ces tsis paub tias seb li cas, cia seb loj seb ntaus puas laib na. Nyuam qaib no nyob teeb xwb ces daj daj ntse na, nyob hauv teeb xwb, tsis thau tawm li. Ok, no yog ib tug thiab. Cov no cov uas no dawb na. Xyoo no ces qaib Vaj Txov yog dawb na. Nej txhob hais tias cov no yog white dragon os, kuv tsis muaj white dragon hauv na, ok. Tsis muaj white dragon hauv. Tsis white dragon, white dragon. Kuv tsis claim na, tsis claim lawv cov. Rau qhov kuv pom Facebook, yus tus qaib mas yus muag muag yus cov qaib ces tej thaum lawv tau yus cov noob qaib ces lawv muab post ces yus, tej thaum mas yus muag rau lwm tus ces lwm tus ho muag rau lwm tus ces yus tsis paub coj ces, ces lawv hais tias yog yus tus laus noob no ces thaum ntawd ces ho txhaum yus thiab no ces kuv mas kuv tsis ua ntawd. Kuv tsis claim na, kuv tsis claim leej twg cov qaib. No yog kuv cov xwb. Qaib Vaj Txov na, xim dawb los muaj, muaj txhua txhua xim kuv cov. Xyoo no muaj txhua txhua xim na. Tus no los kuj yog xim zaj dawb li lawv hais ntag, tiam sis mas tsis yog zaj dawb kuv cov. Tsis muaj zaj dawb nyob ib tee ntshav hauv na. Tib cov qaib Vaj Txov nkaus xwb. Xyuas saib nej puas nyiam na. Tib co nyuam qaib no xwb ntsuag laus coob kawg na, cia lwm hnub tes laus seb ntaus cas no. Nyuam qaib no, peb cov qaib Vaj Txov no mas tsis muaj las taw li na. Yog nej twm scale tej ntawd ces peb tsis muaj scale rau nej na. Rau qhov peb mas peb hais qhov ntaus ncaj ntaus mob ntaus xiam mus tsis los xwb, peb tsis hais qhov scale. Nyuam qaib nyob hauv thawv ruam ruam. Ib tug kuj yog tus no thiab. No yog tus na. Koj saib tom no, nkawd ob leeg na. Ib tug tus no thiab. Tib co xim dawb xwb na. Nkawd ob tug khub no, tib co xim dawb xwb. Tsis yog zaj dawb na, cov tsis yog zaj dawb, qaib Vaj Txov lawm, cov zoo lawm, qaib Vaj Txov. Nyuam qaib xwb, tsis paub tias seb loj los seb ntaus cas. Nyob qaum teb no ces cov no ces ko taw xiam qhab tas li, nkhaus tas li. Tom qab cas zoo nkaus cua hlob hlob zoo nkaus muaj ntsis no, ces coj mus kaw hauv tsev. Tom qab mus kaw thaum ntawd yuj.